Väajen Sindach fungen wie aun met onse 21 Doag von Fausten un Bäden hia bie Läwenswota Kjoakj. Un wie kjikjen no daut Thema von mien Hus. Un daut Thema von mien Hus kjrie wie ut Josua Kapitel 24, Varsch 15. Josua sajcht dit: "Ekj oba, un dee waut to mien Hus jehieren, wellen dän Harn deenen." Nu, dit es soon kraftvollet Dinkj, waut eena kaun äwa eenem sien Läwen räden. Un dan waut enne Welt aunjeit, wie seenen Gottlosigkeit, wie seenen Onoprechtichkjeit, wie seenen veleicht onse Nobasch. Soton deit ons vesieekjen, om enne Welt nenn to komen, om de Dinja doonen von de Welt. Un oba wie haben nu de Entscheidunk to nämen, un wie kjennen sajen: "Nä, un dan waut enne Welt aunjeit, oba ekj un mien Hus, wie woaren dän Harn deenen." Un dit es eene Entscheidunk, waut du un ekj vondoag krakjt kjennen nämen. Veleicht best du en een Heim oppjewossen, waut du wurscht sajen, wia nich een jeistlichet Heim. Daut wia veleicht een tweijenjebroaknet Heim. Un daut es veleicht een Deel Weedoag, waut du kjeemst von oppwaussen en soon Heim. Oba du hast vondoag de Entscheidunk to nämen. Nu, oba von nu wieda, un dan wan ekj uk von een vebroaknet Heim kom, oba ekj un mien Heim, wie woaren dän Harn deenen. Du kaust de Entscheidunk vondoag nämen. Veleicht best du doa un du hast veleicht noch kjeene Famielje, du best noch nich befriet, du hast kjeene Kjinja fa die selfst. Oba du kaust dan noch de Entscheidunk moaken fa die, wan du best dien ieejna Heim. Un veleicht woascht du eene Famielje haben en de Tookunft. Un dan, wan du de Entscheidunk vondoag nämen deist, dan woat et leichta to sennen, wan du ieescht diene ieejne Famielje hast. Un veleicht best du hia un du sajchst: "Hey, miene Kjinja sent aul groot. Ekj hab veleicht aul Grootkjinja. Un ekj hab never mie dit väajenomen." Daut es noch never too lot. Du kaust vondoag die daut noch entscheiden. Ekj un mien Heim, wie woaren dän Harn deenen. Wan wie dise Entscheidunk nämen, dan daut veendat ons Läwen. Wan wie dit väanämen, dan daut ekj un mien Heim, wie woaren dän Harn deenen, dan woa wie uk Tiet nämen toom bäden. Wie woaren Tiet nämen toom de Bibel läsen. Wie woaren Tiet nämen toom waussen jeistlich. Wie woaren Tiet nämen toom no de Kjoakj foaren, doa veleicht methalpen. Wie woaren Tiet nämen toom onse Nobasch uthalpen, wan wie seenen, doa es eent, waut wie kjennen halpen. Un daut veendat ons Läwen, wan wie dise Entscheidunk nämen doonen. Un dan waut enne Welt es, un dan von miene Vegangenheit, un dan von de Sind, waut ekj beläft hab, ekj woa vondoag de Entscheidunk moaken, daut ekj un mien Hus, wie woaren dän Harn deenen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen. Nemm dise Entscheidunk vondoag krakjt. Un ekj well die uk jlikj Moot toospräakjen. Veleicht woascht du uk Poat nämen von dise 21 Doag von Fausten un Bäden. Veleicht woascht du some von dise Doag nuscht äten un daut gaunz to Sied lajen toom fausten. Veleicht woascht du äwa een poa Doag veleicht eene Moltiet utloten. Veleicht woascht du fausten von dien Phone, WhatsApp, Social Media. Doa sent doll Dinja, waut wie doll Tiet oppnämen doonen derch ons Dach, waut wie kjennen to Sied lajen un dee Tiet enne Städ nämen toom fausten un bäden. Veleicht es uk eent waut Besondret en dien Läwen, waut du wurscht jleichen fa to fausten. Un soo lot ons wellich weeten unja dit Video, waut du plonst fa to fausten un bäden. Ooda schekj ons eene Mensaje äwa WhatsApp, wie ons interessieet daut to weeten. Un wan du dit Video hast jejlikjt, kaust wellich liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube un schekj dit Video rom no diene Frind un Famielje. Un wie seenen ons näakjste Wäakj.